أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما وفقهنا الدين وعلمنا تأويله. إخوتي في الله والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da Allah subhanahu wa ta'ala tiga, na Allah subhanahu wa ta'ala na mama. Tunka kebe ga do illa karamundi jemu do khairi kamma. O na sagono sallahi fari deren kamma, Muhammad bin Abdillahi a di sahaba deru, a do sere wo sere ga tokki do kusuro kande killen batte malqiyaman sankota. Akhinu fillah. Axa kuɲinden do axa xantanden dangen palle, Allah tigen do annabi maxa sallen palle. Nabillahi Yusufu qissa, o do ke ɲana do me taxuraxa tammundi. A geme o dangani men xaso le 1er mai 2021. A geme o dangani Ramadana xaso ke a bida 19ndi. Iyo, insha Allahu ta'ala, o terinkana siru, o waxi siru, kore nan xawana ɲoŋondi, taxasiye nan xawana ɲoŋondi, jatiragen nan xawana ɲoŋondi. Nabillahi Yusufu, a da ke qissa kundu, kabako duro, suno duro, xa exemple ɲani annabi ɲimme ke da. An ken be xagani annabi ɲimme ke, an ga kahinawu mato ke, exemple ɲanan xa da, taxasiye ɲani. Surtout a kumbenu ga yaxi kanun noxondi. Xotanga ɲini, a na gabe kita yaxun noxondi. A wa yigun karanga, a wa yaxarun karanga, a wa ndanga xinun karanga, a wa nga birera ximme be, a wa nda lemmun karanga, a wa nda cumpa lemmun karanga, a wa nda taxa lemmun karanga. Taxasiye ɲani, miriye ɲani, tadabburu ɲani, an gan xawanan simme nan cabati. Nanti, ke xonnaxu be ga saxinŋa, o debe noxondi, maga saxinŋa, yaxi kan noxondi, maga saxinŋa ndin kappalle mon naxa, walla mandalle mon naxa, walla mandanga xinun naxa. An ken na mani konan cunonŋa, an ken na mani konan problème ŋa Yusufu di yaxinun kara. Yusuf, ay me annabi ɲimme, habe annabi ɲimme, a kisima annabi ɲimme, a xoxo annabi ɲimme. O na joppiti xoxenŋa, a xoxo Ibrahim alayhi salam, Allah la hinun tusay ni tusay, maga jarabini kote ta na ila ɲugonŋa na xursi. Baba Ibrahim alayhi salatu wassalam, a ti na golle ke dunkarandina. Birenŋa kita ga ma hanke golle ɲaŋinŋa, Allah ra, a ra pala sadanga ni jaxe, jaxan padi. Exemple deppe o na ke muto na ke nan cenŋa. Sasa nga golle ra ke ni sasa. I ta Allah nta sallini nonŋa. Awa, an xatanta golle ke wala. A ɲana ka mo sasa. An na golle ke dabar na ŋana ri kandi, an na sallen callino. Ma kundu be. Iyo, a ɲana kundu ɲi. Iyo, Baba Ibrahima ga Allah ɲagana tillo place bi, ntanke xasal ni nan Allah ɲaga tino ɲi. Iyo, ke bere ŋa a ɲi mena. Taxa na réfléchir ke noxondi. Keni kara. Nabillahi Yusufu, alayhi salatu wassalam, Allah la haben jarabi, aya gani Yaqub, a renme sondomen puge, sondomen tugo, na da perdi me lew, xa kesu ko mantenŋa, birenŋa, Yaqub a ga la same, a ga dugulu la same, gati i ɲan palle na maxa hanke na di laxaburunda, walma turungunda renme ɲiga. A ti abada, i ma saxu kenŋa gari. Turungu mire menga. Qala mani muru Allah maxa. Fa sabrun jamil. Sabari ɲamuxu haram parinŋa murnin kamanga. Wallahul musta'anu ala ma tasifun. Allah ni ɲi dandananga. Allah na bugura xa ɲogondini dangani. Axa ga kebe maxan kutunu maxan kutu keya. Madunge turunge mayga. Xantu axo ganta dinga na mani murnu. A na sabare muru Alla, a na sabare ɲogondi i da. Iyo, ke biren ŋa, Nabillahi Yusufu, a perdi, a di haba perdini. Ke su ko mandiŋa Yusufu, a sabari, haben di xa ga ni a sabari. Alla henni bugura xa ɲogondi dangani. An ke ŋa, aha, an xa da lemu na kam. An paxa kori karni, nan lemme ŋutu, na kini xaraŋane ta na xaraŋundi a na dinan tu, xumbane a na ri avenir kita, ken palle a na ri avenir ɲankenda, an kori karni do xarsunu. Iyo, Yaxub a ga sabari nan terinke, a ga tiya musu be murunu Alla yi, ken ga ni aljanna, an cen xa taxu tanxa ke musa murunu Alla yi, i aljanna. Yaxubu sabari, biren ŋa balawnu ga la kita, Yusufu muɲi, biren ŋa axinu ga la xonna buraxun caxayi. Na do haben patame, kusu ko mante cabari. I sabari ko da Alla, bo ke biren ŋa an ken xa gan problème dan cabarini Alla da. Xa an ga na tanna ya xa muru nuxu tana. A ku ga la sabare muru Alla maxa na sabare ɲogondi da. Ku do na place ke be kita, an xa an ken tamma sabari. An xa na place ke a muru. An ɲi mena jaate. An ɲi men miri ken noxondi. Iya, ken palle, golle ɲeme ya, Yusufu di yaxarun naxa, a ro nambaranto xa kitten di, nambaranto kube i nambaran banganten ŋa a ga la koyoy. Teranu wani, i xa ga terenden killen ŋa, Yusufu axinu ɲan palle na sedi gedendi, teranu xa danginton ŋa, i yan xa geden karay goyi, i do geden na latu honne, i ti jiwuta nan dangani, ken nan daga gedi lakke ke, an daga jiwutu a dalli mini ke, i ni hajunun jara. Jiwutanan ŋa, ken daga, a ga li gayi ɲankandi geden noxondi ta, a gayan xoto. A ti xibaare ken ŋa wonne, ŋa no wonde. Xa a li duroxoten dabari, i la gayi ke ken bagandi, janxa a di kame xoton ta xosu n ga la bagandi xela ni sere ɲa maxay. I ga la Nabillahi Yusufu ŋari, a yemme ke be Alla ga la haranparo in taxanden kine, na siro in taxanden kine. I ga la ŋari, i ma toxo i du maxa. I ma toxo i du maxa. Na sabu ɲa, an ŋallen di ɲaxalin di, an ŋallen di soyen di, yo ke biren ŋa, o xirsen da ken ɲa ko. A ti, an ga na ti ɲaxalinten na i be n kuma ma moxontu, laxanji ɲa na karna. Yo na sabu ɲa i ga la Yusufu ŋari yaxen di, a kori sabar. A lukke ti ɲaxali ɲe batten di batte. Iyo ke biren ŋa, taxamanti ke, o ɲoga sehe ke ɲa kamma xa hatan panciyu gabo wala kun kona noxondi na sabu ɲa, soro yugo hajun ŋa ken ŋa, dan kote yugo xa yugo no a di ya sondo lixine te nanti digamen gabo. Iyo xa, an ke ɲantine digamen gabo xa soro yugo no kun ŋa no, ken ŋa ni an trésina moxo siri. Yo ke biren ŋa, o hay sene ke ɲa kama, o na danga kama ken palle, o na alo, a ko be ɲa moxoni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. Ken palle ti, وجاءت سيارة, terana njamari, i yanqa gide karanŋa, فأرسلوا واردهم, i di jiwutananŋa, i la ken xeyitan daga jiwutu, jiwutanan daga, فأدلى دلوه, a li gayenŋa a la yanqandi geden noxondi, a ga bagandini, taqdiru ni maniya, فتألق يوسف. Yusufu mali gayen kaccenŋa, i la xeyidi bakka. I ga la xeyidi bakka, birenŋa, a ga cinko laxenŋa, gayi bagandananŋa, o na ti gayi xeyindananŋa, surundundananŋa, a ga bagandi do waxati be, a la Yusufu ŋari, a do ga xolle. Qola ti ya bushra, i ɲaxaliyen ŋa sa. I la xeeri xoore kita kiyen di koy, haza ke hay gulamun, leminan paranpare hay key, a ɲaxali. Yo ke biren ŋa sunon ni minne. Wa asarruhu bida'atan. Xa i ga la kita, i ŋa nen da mani wutu. I maxa ti ke be leminan paranpare, o na xawa ke sege sege, o na sarno muru. I ma ti ke be leminan paranpare, i na tirindi. Aha, an ke mandan kiɲe ke gede. I ma hammin taxutu ke ŋa de, i kun pammin taxutu i ga ho be kitana noxo ɲi de. Wa asarruhu, i la hi ɲa xilla ga na ken pugundi, nanti i la ken cagara gede ɲe de. I la ken pugundi, i la golle ɲelema maniya nanti kome ɲe de. I la golle ɲelemi kome, nanti kome ɲeni. Wa asarruhu, i ga la kita ɲa moxo be kamma, ya xa sire be kamma, i la ken pugundi, i la ɲamaniya, alhala ya xa kamma, bida'atan, na ɲa yokke ɲe, na ɲi kome ɲe. Yusufu, haxaro koma xon kitten. Annabi ɲimme, a haba annabi ɲimme, a kisime annabi ɲimme, a xoxo annabi ɲimme. Allahu akbar. Ke sababu girti min naxa. Axiru ɲa palle na seni geden noxondi. La ilaha illallah. Yo ke biren ŋa, i la gunda, i ga la kita yaxe be kamma, i la ken pugundi na ɲamaniya bida'atan, na ɲi kome ɲe kita. Diga min na du ke ɲe. I na ti i la ɲa xo yokke, yokke ke hele, i la ɲa kome ɲe. I ga la ɲa kome ŋa, an kome, ho ho a nan ke ma. A ga na liŋa nda ŋa nan na toxo di ma, a ga na liŋa nda ŋa nan na ga, a ga na liŋa nda na wara golle. I ti mani i kome ɲeni. Ke me leminan cire, i ga na toxo sikki ke ŋa nanti la sagara, i ntaxa dungene, sere ntaxa dungene ce wutu. Xa i ti a yi ku ɲimme a komo lemina gi maxa. Comme sasa i ri commerce xu ke, i ri yokku wutiya. I kitten ŋa yaxe ŋa xalisunun konto. Bon, sasa c'est pas la peine, i ku ŋa gaga. Wallahu, Alla, alimun, Alla ni tuwan xoren ŋa, bima ya'malun. Soro kuwa ke golle be ɲaana Yusufu de. Golle ŋa i ma so. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. Nabillahi Yusufu, i ɲampalli da ga bugu bakka, a wa geden noxondi, i da teŋe debe Misira, i ɲampalli nan kiɲe Misira, i da daga saxanu noxondi, i da yalana, من يشتري هذا الغلام, kona ke xubunoyi, leminan ni haya ga xubune de. Ko gana leminen xubunoyi, lemina haram pare ga xubune de, o kuma lemmenyen. Yo ke biren ŋo kitten ŋo yaxe ŋa xotan ŋoy, wa mundana bugudu bakka du maxa. Ke biren ŋa tuyinte yeni, an ga na ti n ko melle meyen keyi, ŋa gagana, wallahi sorun na men yaya. Yo ke biren ŋa, وشروه بثمن بخس. I la Yusufu raga na tereme, tereme de ke wuren mane yere, i la gaga. Jonko roxonnanu, jonko jasantu, a ga xo sere ga ti n kama, kun jonko jasanto, kun jonko roxonnanu, i haqqen nan xawa mani me, a ti, دراهم معدودة. Darahima jatonto ni. Xalisundu darahima jatonto. I kun waxati lanken ŋa, mufassiruna nun ti, suwa i ni darahiman kilon jaten lagana, walima i na mijen jaten laga, walima i na nigihin jaten laga. Yo ke biren ŋa Alla la hina bangandi da nanti, ken ɲa moxo me ga hede, darahima jatonto ɲeni, ni jate, i jato jatonto ɲeni. Xa ŋa ɲini tuwano ŋa, ya haddun kono ke xay. Yo ke biren ŋa, an ta gilli digan kenden to su ko humanten ŋa, o xaramoxonu ŋa kebe kono, kubenu gani muhaddisuna ŋa, kubenu gani muarrikhuna ŋa, i ti ho ho ga konni a noxondi, yo ke biren ŋa digan mise do ken tana ŋa, ti na haga ɲi konŋe ke su Alla ɲi i sahana laske yere kundu, a ɲi kahini xoto kuy, a ga ɲi kahay. Annabi ɲimme ŋa alayhi salatu wassalam, hadisi sahanten tana ga gilli annabi ɲimme ŋa nanti annabi ɲimme nti kundu. Yo ke bire ŋa o na tafsir lagana kuway. Yo ke bire ŋa o na sago diga mende xadi, tonŋun ta murni ti jama ti be su la ko. Yo ke bire ŋa a ti, wa kanu, Yusuf soro kuni fihi, Yusufu xibaaren di, mina zahidin. I ɲi me murnay de. I ɲi ballanu yi bakka Yusufu maxa. Parce que na sabu ɲa i da me, a xa ga ma ke diŋe de. Contrôle yan gilli day, a xa ga ma ke diŋe de. Aw, hinu na maxa sege sege ndanu gana girta batenga. A xarni ya gadiya de. Yo ke bire ŋa ku ɲi hera ɲan i ga bakki kitten moxo be. Yo xo bala i ta hamante ke, diga xannu ɲa sikko manaxatu ke tafsiru noxondi o sehe be ɲa kamma o nta xelen sagene kati ke ŋa. Yo ken palle, i ɲan palle na Yusufu na gaga Misra, Misra tunka ɲugo ŋa, yo ke bire ŋa, a hay ke ɲa kitten di. A bugu bakka ku suro xa kitten di. A bugu bakka safarano kitten di. A hay ro no ko xa kitten di. Misra gouverneur. A har no ke ɲa kitten di. Ke bire ŋa ti, wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ard wa linu'allimahu min ta'wilil ahadith. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Allahu akbar. Allahu subhanahu wa ta'ala wa xibarini a moxo moxontaxu ŋa ti Nabillahi Yusufu wa. Ke bire ŋa Yusufu ga ro yemme ke be kitten di na yemmen xaya Yusufu da na sondomen xanindi kati Yusufu yi. Allahu akbaru. Yemmen ni na xanen citi Nabillahi Yusufu da. Yemmen na Nabillahi Yusufu raga na dero. Nan cage nan pammen taxu. Ti Yusufu hincanen ŋa, ken palle ni ku i kagu ɲaxaren danŋa, nan tana Yusufu raga de a na dero de. Ke sunu honnan cira ho ɲa yi, nan gira Allahu subhanahu wa ta'ala yi, na soron condomun xanindi kati Nabillahi Yusufu wa, a ga ro no soro kubenu kitten di ti xeeri xoren pay bakka ke ɲa di. Igon xeerin pay bakka ke ɲa di, jamanen xeerin pay bakka ke ɲa di. Yemmu ɲan palle na Nabillahi Yusufu sedi geden noxon di, janke su xeerin pay bakka ke ɲa di. Alla ga lahi, i na Yusufu hincanun bangandi ti noxu be yi, janka xa ga daga no ɲi. Xoy yemmen ŋa wurunu kallen ŋa, a na ɲi xa kallen ŋa na terinka noxu ke be. Xala wutu, a xa da daga Elimani, xala wutu, a xa da daga Faransi, xala wutu, a xa da daga Amerika, janka kallen na dukkunu ɲa. Wala tuxa de janka, xala wutu, a xa da daga Angleterre, xala wutu, a xa da daga Dur, xala wutu, a xa da daga Senegali, janka pay da ŋa arjaxen terinkanu ɲa. Yo ke bire ŋa, a xinunda Nabillahi Yusufu sedi geden di, ken ɲa sababu ganke yi, sorori ila Nabillahi Yusufu sagara, kun xa daga a sedi Misira, nan daga xo jonko loxo nano janka Nabillahi Yusufu a warjaxen na no ɲa, a xinun cancen bakka ke ɲa di, ya xo mesancen bakka ke ɲa di. Allahu akbar. Misira yi me mumancu sancen bakka ke ɲa di. Yo ke bire ŋa ti, wa qala alladhi, yemmen ti, ishtarahu, yemme ke be a ga la Yusufu xobo terano, a ga la xobo jonko loxo nanu yi di. Allahu subhanahu wa ta'ala a ɲan palle nan lo, i go ke kitten di, Azizi kitten di, yo, Azizi kitten di, i wo nda dagi kanti. A da kiɲen palle kanŋa, bugu bakka saxandi ke ta. Yusufu bugu gede noxon di, Yusufu daga soxu sankanco ɲa noxon di. Janka Yusufu gan paxaro ken gede noxon di. A ra ma ɲi sankanco ke tana, a xa da Alla ɲa moxo ŋa. Ken ɲi ni, o ti, Alla ga na hina sere be puissance cetundi, An joppeni tampiyundo suxulanu ɲa ŋalla. Ken palle an cancinna siroti sababu yigoy. Nabillahi Yusuf ro gede noxondi, ken na ŋiɲe ɲawure. Xa hinu lagari sankanco ɲa kamma. Allahu akbar. Yo, ke bire ŋa an ke ŋa mundanna sere go tihi. Golle da ŋa n toxo yimme, walla ma n bugu ke golle ay, walla ma n jasi, amma xa dawla kita. Janka, janka, an dan ken golli bure de, an ga n paxa ken ɲa yi, a ma ɲi hakkile kitana ga place go kitana. A dan ken cabare no wani de, ken ɲa na dawlan kinne. Haro gana hawo maxa jamane. Sere yigo wa di, an da ken déclare golle da ŋa ti kahitin ta maxa, walla ma an kundu, walla ma an caxa, aha, a xeeri go di. Sababu gan ke an daga na haxa xunŋa, eskora xunŋa na ken bonondi, katta kuda an xenu. An ga ɲini ho gabe di, an ke ɲampalle na kere kalamasiyo dabari, manxanŋe naxusa giri, a na sigi tonŋu, a xeeri naxusa bugu ke ɲa di. Xa man dukku, an ken cabare ɲan dukku, an xeeri ŋa bakka di. Allahu akbar. Yo, ken bire ŋa, a ti, وقال الذي اشتراه من مصر. Yemme ke be ga ra Nabillahi Yusuf xobo katti duyi. A ga debe ti Misra, a yan ti لامرأته, i kagu ɲaxaren da. A ti kagu ɲaxaren da, أكرمي مثواه. Ŋa sunanda ŋa ni. Ŋa ɲamarni. An na n dan ke mukke. An na taxuraxen doro. An na taxuraxen doro. N da xobo. N da ri. O ko meɲe. Xa n ga hibe mullanda. Keni lemine. An ŋa ti yaxen din kabako. A hinu liŋinda. N di na xanen citi a da. Ŋa wasunu an da. An xa na dudu xoto. An na ke taxuraxe. An na dero. Janka taxuraxe ni ho xoore. Kompen ni ho xoore. Adamarenme, an ga sabat ni sabati raxe kebe. Non ni ho xoore. Maxa ne ko ken ŋa. An ga birene, bire raxe be, non ni ho xoore maxa munguno de. An bire i nan xawa gemme ke ɲa yi, kompe ga nta sere be kantaŋa de. Taxuraxa ga nta sere be. An na sa du kutuɲe de. Xorom maxa noxu o wira, o kira lara. No ɲeno kaŋa de. Yo, ke bire ŋa, an ga ti sere taxuraxen doro, digamen ta yimme ke ŋa. A ga na taxuraxe ɲa ko, ken da koyi nanti Yusufu imme ke nta xanu ke ŋa. A saxuraxe, a taxuraxe, a xima, ken doro de. Digamen ta Yusufu imme xote ŋa. Ken ɲa na ti, وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه. Yemme ke be a ga la Nabillahi Yusufu xobo katti duyi, geli debe Misra ti kagu ɲaxaren da wasu digame katti i kagu ɲaxaren ŋa, a ti ŋa wasuna an da ŋa, ti nuxu do xullaxu, an na ke mukke, an na da ke lemine, an na taxuraxen doro de. Hana, an ga na seren doro, hoyi go an ga ken kitana yi. Seren doro nde xeeri gabe an bakkani. Haxala deronde ke ku, xa hay sabu go kono deronde ke an du ku ga ken ca kitana. O ga na doro de, عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. Yo, ke bire ŋa, a me a wasini, ti an dan ken deronde, a na ro na hakko tay goy, walma a ga na xora xo yimme xa, a ga ɲo da kome, a na xayo dangani a no xidimandi to gollun ŋa. O ga lo ko kara benu yi, a no dema. Xa xaye, a nuxu do xullaxu, nan ciro katta, ken ŋa ɲaana sabu yi, a wa xayenu o dangani, Haro o yimme ga ma wara ku be na ken dabari. An ga na mukken dero, walma an ga kebe tugana, tugade ɲaga an da naxa, an ga man tugade ke haqqen koyi, an ga ma ke ciginda yaxen kane, an ga ti no, ke golle na xo a ɲimme golle ɲa ta, duru xutu a dabari ta, a gan xawa moxo be, a ra an ga na hayi, o maxa Europe nu, an ga ɲini chef d'équipe nu yogona ɲa batte ŋa, franchement, i saxunte ŋa ŋa, na golle ke hay tan na dabari, moxo be gan xawata. Du do xoto contrôle, réclamation na maxari katiya. A ga ken kono haqqilante su da ken na golle ke dabarini a xoyi a gi kompen ne tuwayni moxo be. Xa me a ga na ɲi a kama ŋa na ti i yeri ke i na kiɲa suyi, amma moxo du non ta sekono. Yo, gila a ga na ɲi cappanu ku gone wala. Yo, ke bire ŋa ti, asa, a dan ken dirondi, a dan ken sigiraxi karaman dangani, a me a wasini an yanfa'ana, a na ro na hakko tarintondi, walma ken ɲimme ga hera, aw nattakhizahu walada, nge dan ken cukko mantenga lemmen to maxa. Lemmen to maxa, ken ge he xawna raga dula lemme. Xawna a sigiraxi kiya diro hina. Una karoma kiya diro hina. An ga mundan na seren kita diro de. An lemme ɲimme derowa. An kagu ɲaxaren derowa. An taxa lemman derowa. An piɲa lemman derowa. An ga na derowa ni ho ho ga bakkadi. Ke bire ŋa doron daxu ke sabu da ho gabe, ho gabe, ke lawo bakkadi. Iyo. O ku wala simma, lemme ɲa nduru an derno, xa me, an ke ma duru an lemmun derno, an lemmun derno. Iyo, ke bire ŋa, a ta ŋa na dero di, a me a wasini a na ro o na ha kotarinton noxondi, hari a ga ma ɲi lenki kota ŋa, walma ken ge he xayi me de, durun ta ke sabu da ga na xayi be, ngiran ken tuna raga di, o na raga dura lemme du bane. Ken ga ɲaana sabu o na tigi ti duna lemme du baane. Ehe. Alla ti digamen na do ke yimme. Wa kadhalika, ɲamuxun na ke moxo sana ɲimme, makkanna li Yusuf. O ga maxa tenkundi Yusufu danŋani, Misira ŋiɲen noxondi. Fil ard, Misira ŋiɲen noxondi, wa linu'allimahu, katta kuda o na Yusufu raga na tuyindi, na famindi, min ta'wilil ahadith, hadis, kuyun pasarun ŋa. Moxo na ke ɲa moxo me ya di, Yusufu ga na palasi kita noxu tenkunte, a ga derontaxu kawa, loxe ga ntayi. Ke biren ŋa o na tuyindi kurun pasarun ŋa a do sariyan kitun ŋa a ga n xawani dabari debe be. Alla la maxa tenkunden dabari nanti axinu kulfu ku kuɲana xoni. I n daga sidi gere di. Ke biren ŋa, safara nari kunna sagara. Ken palle kunna daga xubo Misira. I ga na gaga Misira. A ga n xawa hikima nga ri noxo be, i ga xa wahyu ɲanxanne moxo be, na annabi ɲimmaxun kine noxo be, na sharia kitun kine noxo be, an ta sira maxa axinu ku maxa. Kenga labonno. Axinu ku a ga na tuxi maxa, kulla a kono mo ko a xoneni, watu kundu, a garna, a kundu, a kundu, a kundu. Xa, i ga na lenge Misira, i na duran cugandi, sere nari a na xobo, a ga na ken ga na xobo, a ga na daga ken kake di, yo ho gabira kitene tino sharia kitu, a do hikima, a ga n xawa nan daga ken kara. Ke biren ŋa haxara digame kiri posi yugo a koyo yere, i jo ke ɲa na ti, wa kadhalika, muxun na ke moxo sana ɲimme de, makkanna li Yusufa fil ard. O ga maxa tenkundi Yusufu da ŋiɲe ɲaxen kamma, Misira ŋiɲe ɲaxen kamma, wa linu'allimahu min ta'wilil ahadith. Kata kuda na tuyindi kuyun fasarun ŋa a do shariyan kitu. Wallahu, Alla, ghalibun, Alla ni niyan xoren ŋa, ala amrihi. I ɲa ma finun kamma de. A ga ti kebe ɲaana, ken kiɲene i xenpen ŋa. Xa, walakinna akthara nnas, xa soron po gabi, gabi, gabi de, la ya'lamun. I ku ɲa nta tu. I yalidu tampindi tilla konturun ŋa, i ya nta tu. An da keŋe. Yo, ke biren ŋa o su suno. Sere su ga na Yusufu xisa ke terinka, an ga sunono. An ga sunono. Harsa, sunon digamu xa ma girno harsa. Xa Alla ga lahi, sariyan kitu beni kinni Yusufu yi, an ta siri a do i yaxini kun bireme kama. Kinni baane. A ga lahi, i na ɲa, kuyun pasarundano kebe, ken ta siri a di yaxini kun bireme kama. Mani hikimana ke di, fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Alla ga lahi, i na kitun kine, i na maxa tenkundi, a na ɲa marana ŋa, Makka do Madina su, ala Makkanko ɲa jambay. I baray, na loxo, maga hijiriya ndabari nan daga taxu Madina. A ga daga taxu Madina, Alla na maxa tenkuyen kine no ɲi, na force kine no ɲi, na shari'an kitun kine no ɲi, na semben kine no ɲi. Ken palle na jagi katti haban debe ke i gaja i dunga xannenga. A di hilli su mara, na duna mumancu mara. Xa gantina mara ganka ko joppati Makka yi su. Golle ke ra nta timme. A xa ma timme xa, na sabu ɲa, a ga ɲi no ŋani gollen kori bakka tiyaxen ŋa, xaxu 11, mona ti xaxu 12, walma kintoro ken ŋa, a ga tini soro nanti, xati la ilaha illallah tuflihu. Xati la ilaha illallah baane ta, a xa na kisi. Xati la ilaha illallah baane ta, a xa na kisi. Sallen ta di, hoho ta di, nda xa ɲa wadi xati la ilaha illallah baane ta. I bara. Ke biren ŋa Alla la soro kuwa jambay, nan diginday, na lixinday, na lixinda di sahabanu kuy, mi ga ni sasa ke jombu ko moyinte. Nan daga taxu Madina, a ga taxu Madina, Alla la maxa tenkuye ɲa annabi ɲimme ke da no ɲa yi, na force kine no ɲa yi, na soron kitano ke ɲa yi, magi ko lan tengendini Makka ko nan ton daga o ni gaja. O ni gaja, nan daga na hadaman kari kubenu Alla ga kiti kallenŋa, Alla ga kiti kubenu illo, silamaxundu kullo, silamaxunŋa, fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala Madina, ala Madina dunkonŋa, ala kuncu mara, nan cagi hadi gollenŋa, nan daga Makkankonŋa, na kun xa mara, yo, ken biren ŋa duna mumancu, a sura hukumun noxondi. O da fa. Bon, ke biren ŋa Nabillahi Yusufu, Alla ga lahi, kudo Yusufu axinu ku, a ga la kuyi kebe ŋari, a ga di sanu ku 11, ado kason tullen do ke, kun curanta xayini Yusufu da na toxo Yusufu gi sara nu ku deben ŋa, a gi bangera kebe, ken lanta ɲaana. Xa fukku, mani sabuna Yusufu ken dengene dore sasa. Safari ranta Yusufu dengene. Awa, sarange ranta Yusufu dengene. Na wutu na denge, ken lanta Yusufu dengene. Xa fukku xonna xo ɲene Yusufu bagandi. Ken ɲa na ti annabi ɲimme da yala nta taxasini keiba. Yusufu xibaren ŋa ma joppi ha. Yusufu xibaren ŋa, e réfléchir noxondi. Toujours i ti kubenu ga la Yusufu kita, an na réfléchir noxondi. Yo, ke biren ŋa annabi ɲimme ke alayhi salatu wassalam, a giri habande be ke nan daga Makka, Madina, Yusufu xa giri habande be ŋa nan daga taxu Misira ŋa. Yo, ke biren ŋa Alla ti ɲa moxo na ken ɲa di, wa kadhalika moxo na ken ɲa moxo sana ya di, makkanna li Yusufa. O ga maxa gemundi na maxa tenkundi Yusufu da fil ard, ŋiɲa noxondi. Fil ard, ŋiɲa noxondi. Wara fa. A ɲaana ti maniya, wali nu'allimahu. O la ken ɲa katta kuda, o na tuyindi tuwaxu kebe Alla ga la hina kine. Annabi ɲimmaxu do xefaraxu, nanti kudo i na kine, ke lanta ɲaana habande be ke. O la maxa tenkundi ken ɲa katta kudo na tuyindi min ta'wilil ahadith, kuyun pasarun ŋa, a do sariyan kitun tuwaxun ŋa. Walla, Alla ghalibun, Alla ni niyan xoro, xoro, xoren ŋa. Na sabu ɲa, Allah subhanahu wa ta'ala ke xibarini, iza arada shay'an fala yurad, wala yumani, wala yukhalif, bal huwa هو القالب لما سواه. Alla ken xibaren ɲa ta, a ga na ke bira mungu ta, ken ɲaana sagandindaana nta yi, kabandindaana nta yi, soxindaana nta yi, a tana nta dabari. والله, Alla yi, غالب, Alla ni ɲaana xoro xore ŋa, على أمره, i hincanen kaman tandun kare a ɲaana. Xa, ولكن أكثر الناس, xa soron po gabe, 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 illa kuppena, لا يعلمون, i nta tuwa, ken ga ni, Alla ga ti i na ke be wurugini ya. A ga na ɲi an ken toɲaŋunde ke a ga dukku a ga wurugini an na walla. Ma ken di. Yusufu axinu ku ga nda tu nanti ku ga na Yusufu hasidaxu ke ɲa na ga yimmankaxun kitana, i nta dabarini. I nta dabarini. I ga nda tu nanti i ga na siri gede ke noxondi ya ni a ga daga na Misira. Est-ce que a dabarini? Jamais i ga dabarini. Bon, ke biren ŋa an ke ŋa sere go xonni, an ŋa sere go bonondini, an ŋa mundana sere go tanu baka wure, jan xa an ke ŋa na ken dabari na ga gidi. Xa ken ɲi ni, a ti xa siron po gabe, ken jasantaxu do ken xonna buraxu, a do na me réclamer na me hajunun bonondi, i kun maxa ken ɲa na kamancaŋa ɲaxane, a na ɲi xa ken pasaŋa ɲa wurugini. Xa soron po gabe di i nta ken tu, i ga na i ken tu su i nta dabari. Yusufu axinun ga ɲi ken tu su i nta dabari. Iyo, ke biren ŋa, soron po gabe na ken moxo di, yaxun noxondi, taxallenmaxun noxondi, gubudaxun noxondi, tennaxun noxondi, na hera ɲa to ga me bonondini moxo be ta. A na giri an daga mori tali monne. Aha, i go ke waxati su de, a do i kapale me jegani do me de, a bada bada i kun coyini a da, i ga kundu, i ke ke masaka, i go ke koy, nan ta i me maxa, ay, i ke kota ŋa, an ta haro seheno kundu ŋa i me o, xa ga n daga ke kota ŋa, gelo huturo ŋa, a na daga soxo, mo i ke ke ma ho hanu ke, ke biren ŋa hay gilli an daga mo nun nengen. Ke biren ŋa, an taxa ho ke nan ke ŋa halaki do alle mun pirti partay, xa ke sanga ɲa gilli waxati su. Ke sanga ɲa gilli waxati su. An ga ɲi ni axibanu noxondi, i ga na tala ke xiri ke ta, abo, awa hay gilli a téléphone gabe, a xa ta ɲa kammo. Awa, ke ta ke. A ga ko koni ta ga sa xa hikke koni a de, basi ta de. A ra nta golle ke da koy. A ga na ke na gonno a de. Xa he, daga baju. A ga na ken na haxa xu dabari yani bira de ke ta. Soro kuna daga tini, he, a na kontu ni, o na kinne ya, o na kinne ya, an bono yime. A na yi xandan ken digame hatu ko a ga kinne. A ga na ɲa an ga ken to an kuru. Yo, ke biren ŋa ti, ken palla ti, ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. الله أكبر. Nabillahi Yusufu alayhi salatu wassalam a ti, ولما بلغ يوسف, bire simma biren ŋa Yusufu a ga kiɲe, أشده, honnan xayaxun xenpen ŋa, a ga kiɲe a haqilen wurgiyen xenpen ŋa, a ga kiɲe tageyen timmeyen ŋa, آتيناه, Alla to kinindayi a do ko a bane kotti derontaxu digame. آتيناه, i kinindayi a ga xa xaranŋundini sihe moxo ŋa, an nan pati ninge. N bane. Ken ga larni toxon naxo ɲanda ŋa xanon naxa. An da ŋugudun naxa, an da tennun naxa, nje. A bagantalle ken ga le xon naxo ɲandini tayi. Alla ho xaranŋundiniya. Ken ɲa na ti, آتيناه, o kinindi Yusufu yi, حكما, annabi ɲimmaxu. حكما, hikkimantuwaxu, hadamaren maxu ŋa xawa na gani moxo be. Nan xawa sene kati da kunduwa, nta xawa sene kati da kundu. Yo kati kendo soron ta bana, nan xawa mullan sene ke ɲa da, kati xa, ken duran paju te, ndan sene kunduwa. Ken ni hikima ɲa yi. An ga xawa sere be wajunu moxo be, an ga xawa wajuni kara be, an ga xawa sere be wututi tuwaxu be, yo ken ni hikima ɲa yi. Ken ga langa ɲini, sere wadi, an ga xiri be na ken ŋa ti digame ŋa, an ta toru. Xa yi wadi haranga digame moxo moxo ntan ko wa toru. An na kun, ken ni hikima ɲa yi. Yo, hikima ɲa ni xadi, na golle sutu na wari i loraŋa. Iyo, an ga ɲi ni na ti xarsi yugo raga na ke taxandi soron ŋa. A na xarsin taxande ŋutu, a na kini sere guri. A ga ne kiɲene kuttu ŋa konto. Hikkiman tuwaaxu ɲi ni ke ŋa. Ke na ti ataynahu, kinindi Yusufu yi, hukman, sariyan kiiti, a do hikkiman tuwaaxu. O kinindi wa ilman, a do fami, fiqhin tuwaaxu, a do diinan tuwaaxu. O kinindi Yusufu yi, kisu komanteni. Ataynahu, kinindi Yusufu yi, hukman, annabi ɲimmaxu, walma hikkiman tuwaaxu, wa ilman, diinan tuwaaxu, a do fahamen tuwaaxu. O la kusu komanten ŋa, o li kini Yusufu yi. Biren ŋa ga kiɲe, hadamarenmaxun kadirin ŋa, a ga xoto, i ga ro ta ga kiɲe 30 sine. A hati 30 sine, a ga Misira ŋa ni ɲaxen kamma de. A ga kiɲe 30 sine ŋa, o ti i ga no la koy nanti, sino ɲeri ya ni, a ga ɲi ku yicen ŋa la. Xa, i ga no xa ti a sino 11 ya ni, a na ku yicen ŋa de, a xanu ga ra kontro ŋa, i ga no ti sino 12 ya ni, yo ke biren ŋa an da famu. Digamu ŋa gabo do hibe ke ta, o kun toru tumandini, o na ti, a ga yi tugunna ko kara, ke biren ŋa o na wasi ronno kono to ŋa ben. Yo, a ti digame ŋa gabo hibe, a kate tukundu, kate tukundu, an ken nan na lugan ka kono kono ta, an na wasi ronno kara su. Yo, ke biren ŋa, a ga yi tugunna ko kara wakati be, a xanu da xonna xon joppa. Xa Yusufu a la jinga kiɲe 30 sine, mais i ga no 30 do sino 3, i ga no xa ti 30 si, i ga no ti 20 do sino dantanto, an da kiŋa di. Digamu da me so tusuru, mufassiruna noxu ŋa. Xa na en tout cas, Yusufu ga kiɲe haqilen tuwaaxu ŋa, a do tagen timme ŋa, Alla yimme ga la muru, i na golle ke kine âge be, a to la kine. A ga kine ke ŋa ta, ataynahu, kininday hukman, hikman tuwaaxu ŋa, kiitun tuwaaxu ŋa, wa ilman, a do fahame diinan di, a do gote diinan di. Moxon na ke ɲa moxo sana ya di, wa kazalik, moxon na ke ɲa yi, najzil muhsinin, hisirin ɲaŋana su, o ga n tugana, ay annahu kana muhsinan fi amalihi, wallahi. A ti moxon na kundu ɲi, o ga Yusufu tugana, na sabu ɲi Yusufu ɲi sere sire ɲi, i gollun noxon di, a do me golɲalle maxun noxon di, a do a lambatin noxon di, Yusufu ni sere sire ɲi. Bon, ke ɲan dugu, o haxari ke sigira xe ɲa da na bagandi. Na labugandi bakka axinun danke politique bure su di, na liro commerce, terano xa politique noxon di, ken palle na ngiri bakka ken noxu xay, na lo tunka ɲugo tana xa marendi, gouvernement marandendi. Sere be ga ro gede noxon di, a halle ken bugu na daga sankanco di, axinun ga barake be, gouvernement ɲan daga ken ŋutu. Na sabu ɲi kun xa baray do maniya, ta maxa kane kita. Axa kun barake ŋa, ti bari manda axa habada tintome. Na surani bakka habinŋa nan daga sedi. Na wara gede noxon di tankara. Ku xala sagara gede ni tabolo, i da daga. Hara gara ɲo xarsunno yi, o na kenke muradi. I ɲi wurna i mele. I daga kini sere go i darahima dantanto. Yo, ken biren ŋa ken xara daga, a ga ra Yusufu ŋa ra hincano liŋa da. A ti yaqen da ŋa, ŋa wasunan da ŋa ndi, an na duro xota na kele mene sigira xen doro de. An na sigira xen doro de, an na xanu, an na duro xoto, an loxe maxa kiɲe kita. Na sabu ɲa gidi ke me ga ra kiŋani, a hinu liŋi da. Xa ŋa wasu be kono, a doronde ke, a ɲa a mira, a mena wasu, a na ɲa sababu yi, a na ro na hako tarintondi, bawno ku xora. Walma kenge he me xa, a na xidiman do wure, a ga ma xidiman do wure me xadi, o na a raga lemmey, ndu dangani. O na ke xusa raga duna lemmey. Ken nan basangun to dangani. Yo, ke biren ŋa, o na sigi a xa dangani yere, insha Allahu taala, ko tarintondi, o na ri sehe, aha, na siren tigiti duda lemme, an ŋunan kaci lemme heti. Na lemme adapté. Silamaxu ndo mani ko kendi. Yo, ken biren ŋa xadi, Na ɲi lerini sehe xadi, Yusufu, a ga xobe jonko be yi, est-ce que an xawa kundu ɲi ba? Na ɲi la koyini xadi, a wa hikima noxondi xadi, seren na ho ŋutu na kini i yaxe yaxen ŋa. Kado. Haxala Yusufu xobo saxa ɲa di, nan daga, na kini yaxe yaxen ŋa, haxala ɲa dangani kado ɲi. Nda kina ŋa de xana xo su ko mante ɲa ga. Bawni a ga ti yemme ke be a ga la a xobo geli Misira ɲa ɲaxen kamma. A yan ti kagu ɲaxaren da ikrimi maswahu. An na ke lemine sigira xen de ko de. Ke la koyi, janxa an ken do ke be ga gilli deben di a ga ri ni kandi, kompen korosinden do kompen entretien, a do hukumba be ga ri ni, ken na yaxare ɲa dangani kompen noxondi. I ga xoren ken da mugu sellandi. Yo, hikima ɲene xadi, kam moxo xando wandigu wa gilli debe noxondi, na li yaxare ke tosu kompeɲe. Siren na ɲa ke kama turune, إن شاء الله تعالى. ونأتي ما توفيق إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.